Kalau ngomongin soal komputer mini ITX, pastinya nggak jauh-jauh dari kata mini atau ukuran yang kecil. Tapi di Indonesia masih dikit banget mini ITX yang sesuai dengan namanya. Bahkan mini ITX-nya kadang memiliki volume yang hampir setara dengan komputer pada umumnya. Nah, di video kali ini bakal beda karena mini ITX PC yang pengen aku tunjukin hanya memiliki volume 4 liter. Sebagai perbandingan aja, komputer pada umumnya memiliki volume hingga 20 liter atau bisa lebih. So, nggak usah lama-lama, langsung aja. Mungkin kalian masih bingung, gimana sih ceritanya full system PC yang biasanya di ukuran 20 liter bisa masuk ke ukuran 4 liter. Nah, sebelum masuk ke spesifikasi, aku pengen sebutin ke kalian apa sih kelebihan mempunyai komputer yang kecil dibandingkan yang pada umumnya. Yang pertama adalah estetika. Dengan kalian mempunyai komputer sekecil ini, pastinya jarang banget di Indonesia dan mungkin memberikan sebuah kebanggaan kalau kalian bisa ngerakit sendiri. Yang kedua adalah dia ergonomis atau kalau semisal kalian pengen ngerubah-rubah setup kalian, ini bisa banget dipindah-pindah secara gampang. Lalu yang ketiga adalah memberikan tantangan kalau semisal kalian ngerakit sendiri. Jadi tantangannya itu gimana sih kita bisa menjaga performa dari spesifikasi yang ada di dalamnya tapi bisa menjaga suhu tetap stabil dan rendah. Untuk spesifikasinya, di prosesor sendiri aku menggunakan Ryzen 5 3600 batch 2020. Untuk Ryzen 5 3600 ini ada dua batch atau dua pabrikan dari 2019 dan juga 2020. Perbedaannya dari 2020 ini mempunyai kemampuan untuk overclock yang lebih dibandingkan 2019. Tapi dengan ukuran kecil ini pastinya agak sulit juga kalau misalnya overclock. Untuk motherboardnya aku menggunakan dari Gigabyte yaitu Aorus B450i Pro. Ya cukup lumayan lah buat menjaga performanya dan dia mempunyai aftersales yang bagus. Dan untuk GPU-nya ini aku menggunakan dari Gigabyte juga yaitu Gigabyte GTX 1070 single fan. Kalau kalian cari di Indonesia pasti sulit atau mungkin langka. Karena ini adalah barang yang nggak resmi di Indonesia, tapi ini barang dari Singapura yang aku dapetin bekas. Lalu untuk storage-nya normal NVMe SSD 256 GB dari Adata. Untuk power supply aku menggunakan dari Delta 500 watt Platinum Full Modular. Ini adalah power supply dengan jenis Flex ATX atau biasanya power supply yang digunakan untuk server. Jadi ukurannya sangat kecil. Dan untuk CPU cooler yang menggunakan ini menggunakan CPU cooler dari Alpenfone Blackridge. Jadi ini adalah CPU cooler dari Eropa yang aku dapetin juga bekas dari orang yang langsung beli dari sana. Dan untuk yang terakhir dari casingnya sendiri ini adalah K39. Ya, namanya cuma K39. Ini adalah casing dari AliExpress atau web dari Cina sana. Nah, untuk spesifikasi udah aku sebutin, sekarang lanjut ke proses ngerakitnya.
Sekarang lanjut ke gimana performa dari komputer ini. Yang pertama adalah ngetes di CPU-nya. Untuk testing di CPU aku pakai Cinebench R20 dengan 10 kali looping. Jadi untuk temperatur dari Ryzen 5 3600 ini ketika looping selama 10 kali didapetin di maksimalnya sampai 88 derajat. Lalu untuk rata-rata atau average-nya bisa sekitar 80 ketika 100%. Ketika idle atau dia diam nggak dipakai, itu dia bisa sampai 50 derajat dan paling rendahnya dia bisa menyentuh sampai 44 derajat Celcius. Lalu untuk skornya dia stabil di antara 3500 sampai dengan 3700. Jadi ada satu masalah yang aku temuin dari komputer ini. Kalau semisal aku cuma pakai atau bahkan sekedar dinyalain aja tanpa dipakai atau dalam keadaan idle, itu suara yang dihasilkan benar-benar mengganggu banget. Dia bisa sampai di atas 50 desibel. Kalian pastinya juga nggak bisa bayangin seberisik apa suara yang dihasilkan. Jadi langsung aja kalian dengerin. Nah, barusan kalian dengerin itu bukan suara dari fan CPU cooler, tapi adalah fan dari power supply. Sekarang lanjut ke testing di GPU-nya. Buat di GPU ini aku pakai full mark dengan settingan 1920 x 1080, 8 kali anti-aliasing. Jadi suhu yang didapetin itu sekitar 65 derajat di maksimalnya dan untuk average-nya sekitar 57 dan untuk idle atau minimumnya bisa sampai 40. Kenapa GPU ini saat 100% full load, dia cuma 65 derajat. Nah, untuk GPU-nya aku limit di suhu sekitar 60, tapi untuk performanya dia bisa lebih tinggi karena fan dari GPU-nya mengimbangi panas dari GPU tersebut, sehingga dia masih bisa memberikan performa terbaik, tapi tetap dengan suhu yang rendah. Langsung aja kalian dengerin gimana suara dari fan GPU tersebut. Nah, barusan kalian udah lihat gimana proses aku ngerakit komputer ini dari awal sampai jadi, lalu hasil benchmarknya dan beberapa kendala yang aku temuin. Untuk kendala-kendala itu mungkin ada video lanjutan atau video kedua dari video ini untuk upgrade dari beberapa part atau komponen kayak misal mengganti fan dari power supply. Jadi gitu aja video kali ini. Makasih banget buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa subscribe, like, nyalain lonceng dan juga komen kalau semisal kalian ada pertanyaan di video ini. Jadi gitu aja. Sampai ketemu di video selanjutnya.